Iha te gusni faulonu buhu lo corbi bello fenra, nuhu lapela te mrodapma gehu fenra susani fala frodos. Noe hecri vaho tuha losem minra, jesu trati, jesu sraji, jesu kuhismaji paha lo dahi muhurocci binco. Ilu, toizdatru lihu, cricha la sam. I babo la frodos chou mokou smaji, jè chou tavla sepikou lo fil juhi voksa. To rizmadou fil e ka fil juhi jetzali ke i fe roda po setirna la sam, jè chou sepim nou la frodos wapoukoutoy. I jiha lehe voksa chou setirna fi losavrou pe la temro datmashmana, jè chou jayga ou dik slisha e fa lo drudi jelobitmou. Ilu Mi mohu klama, tohi, se shusku fa, toi. Ikuhi mi na jdi se loduhu mi zukte kei, lojaiki hu klama befa i mi. I mi na zukte, ila djinne shuse ponze ba he mi, lihu. Se shusku, fa lonu noiha suksa, sha lonu fa shuhadasnida tuha lodegji, kei, fa shanshi filokanla bela sam, isa bravahu, ikuhi sa nakahekriha, Ikihubo, qui hubo sohida fasnu shaku Idat dat sali darhi la sam fo lo hadati he i je lo satu ple shu fi ho dan re sa sha lo nu ren ro sa lo loldi fi lo ste sha lo lo he se shtino shu pli pe ga sa i zehi sma vreta je shu de ha se zi I vubo sha alunu fa shohadasni la djine jeshu poskhu hari, kei, to he buhu nai ji hasai la samat naur ku noi kroho lo seturni kuho lo vlipa be buhu la barad dur shu se Ija la shlagal dihu shu desku vi lo dihuzbe, biho lo shgira je tol gal raipau. Ila hekriturni shu sho hasanji noi hasuksef. Ije lo hakan la shu shatlu paho lo shtino zoha lo tumsfe, lo vorme poise finti ha. Ije lo nibarda falos esrera be ha shu sho hasanji ha zehi. Ije rolo se platu belo bradi shu mohu se mipri

Ήλο πλάσβα γελογράφου πελέκα τέρπα, γελέκα τόλ κράι σε γεχού, γελο σε πλάτου ζάμνα, σου τόχε τελάσνα πέχα, λο χα μεν λιχα, ηγε πύρο λο σε τούρνι σου δέσκου. Ήλο χα μπαψέχου σου τέπα ζάχο, ηγε λο χα γένμι σου σύστη, ηγε λο χα ζάτνα σου ζάιχα ο σούξα,

E bem rachar na faulonufenra gauchmôni, quei jesu rorechu chu que sutra jivna faharu noise se voikla, noi hazmadu be fi leka bei, the lohe brife kuho. Vau fa la nazgul, ku nohula jine pruhi. E jiha faulo se vofli, nu viltiha peha, Ke Rasutakla Nehuku la temroda Mašmana.